Perpulungen si kelengi Tuhan, Kata Dibata si jadi bahan perenungen man banta si enggo sikapken gerejanta, ibuat i bas Lukas 19 ayat 28 seh 40. Iogeken kami secara tunggal man banta, kam kerina perpulungen banci kutindu i bas pusuhndu sekalak-sekalak. Batang belinna, surak-surak si mbelin i bas pintun gerbang Jerusalem. Kenca ikataken Jesus perumpaman e, iteruskenNa perdalanenNa ku Jerusalem. Asum Ia enggo ndeher ku Betpage ras Betani, e me daerah i Uruk Seton, isuruhNa dua kalak ajar-ajar leben. Nina, "Tolawes ku kuta si arah lebendu ah, seh kenca kam ku bas kota e, idapetindu kari sada kalede tambat, kalede si langa pernah iersak kalak, osari nalina, jenari baba ku jenda. Adi lit kari kalak nungkun man bandu, engkai maka iosarindu, nindulah, 'Perlu Tuhan.'" E maka lawes si dua kalak ndai janah idapetina kerina bagi si enggo ikataken Jesus e. Asum iosarina nali kalede ndai nina empu kalede man bana, "Engkai maka iosarindu?" Erjabap ia, "Perlu Tuhan." Jenari ibabana kalede e man Jesus, ikimbangkenna uisna ku gurung kalede e, jenari isampatina Jesus ngersaksa. Asum iterusken Jesus perdalanenNa, ikimbangken kalak uis i bas pasar. Kenca Ia enggo ndeher ku Jerusalem, ngincuah i Uruk Seton nari, mulai me ajar-ajar si nterem ngikutken Ia ersurak-surak. Alu sora si megang ipujina Dibata, meriah ukurna perbahan tanda sengget si idahna. Ersurak-surak ia nina, "Ipasu-pasu gelah Raja si reh i bas gelar Tuhan, keriahen i Surga ras pujien man Dibata." Piga-piga kalak Parisi si ikut i bas kalak si nterem e ngerana man Jesus nina, "O Guru, suruh min sitik sinik ajar-ajarNdu e." Ngaloi Jesus, "Adi sinik kalak enda, batu-batu enda pe, batu-batu enda me si ersurak." Terjeng jenda pengogen Kata Dibata si jadi bahan perenungen kerina man banta, sapa kami lebe kita kerina. Shalom. Mejuah-juah. Selamat wari Minggu. Sehat? Sehat? Ya, cerah sitik ayondu, teman. E kak kena dipertua sekali serayan si khotbah. Ya ah, ula kam kari salah duga. Sekali nari sehat? Cius? Oke lah. Aku adi lit kam jenda tenaga kesehatan, adi ukurndu tensiku, enggom ku datas ku teruh lanai bo beres bagelah. E jujur kal ningku. Endam periode peteluken kami jadi serayan. Dua periode sebelumna kami diaken. Peteluken kami jadi pertua. Enda denga ngenca kami naik mimbar kebaktian Minggu, teman, gelah ngutahndu. Ndai enggo kukataken man pandita ntah beru Tarigan, "Totoken sitik aku pendeta," ningku. Tah lanai bo kari, ya, lewat gerbang e pe lanai bo kuangka bagelah. Keringat dingin, padahal AC luar biasa. Perlu denga kami petandaken diri? Bagi kami enda kak terkenalna. E gia ya, isi kal nga si gendek-gendek, si gepol-gepol, si tamanisah nindu kari. Kami Bandung Timur nari. Itugasken ngelayani ku Bandung Barat, kami pertua Nande Boy Ginting, beru Karo Barus, bebere Tarigan Tua, kempu Barus. Naras, sada ngenca. Ginting Munte mergana, bebere Karo Sinulingga, kempu Bangun, e pe enggo ma kutadingkenna. Tega ia bagelah. Bagenda kalak akapndu manisku pe enggo tadingkenna. Enda per-14 tahunken ia enggo idilo Dibata. Anak kekelengen kami tengah jabu lit dua. Sendah taruhkenna aku, sok mbiar ia aku pengsan. Boy Perdana Simakasura Ginting, Theophilus Immanuel Tamasura Ginting. Reh nde ia, sekalian atena cari jodoh. Apai kari beru Karo, tolong ya. Enggo senyum ia, sekalian seh rumah rawaina ngaku e. Apaan sih, nina. Ya. Kata Dibata, seh kita si lanjutken kerna Kata Dibata. Seh kusungkun rebi Pendeta Anton. Piga menit nge pendeta, ningku. Ya ula pada ndekah-ndekah saka, nina, i cocok teku. 30 menit pendeta, itambahi sitik, Kak, naka pendeta. 32 menit ningku ka, bage pe lo dalih, nina. Jadi perkenalan me enggo 2 menit, tading kari 30 menit. La pe kapndu sekalian nda cocok, pecocok-cocokndu sajalah. Ya. Kata Dibata bagi enggo nde sioge ras-ras, Lukas 19 ayat 28 seh 40, alu tema si seh man banta, Raja si reh i bas gelar Tuhan. Raja yang datang di dalam nama Tuhan. Ibenaken kami lebe alu sada pantun. Laus ku tiga nukur kepiting. Enggo langa nde kam kusuruh enggo cakep nindu. Kepiting dibeli dengan si buah salak. Paksana kata Dibata si begiken, ula kita kuliting. Gelah si erbelas pe pagi, kari la ia papa. Tolong bantu saya ya. Ya. Temanta Raja si reh i bas gelar Tuhan. Adi ngerana kerna tema enda Raja yang datang di dalam nama Tuhan, berarti lit kali raja yang datang tidak dalam nama Tuhan. Sigejap-gejapken. Adi raja e tentu tugasna ngerajai. Ada aturan-aturan yang akan dia berikan di mana kita atau rakyat harus mengikutinya. Jadi kalau raja yang datang di dalam nama Tuhan, tek kal aku bas pemikirinta kerina bahwa segala sesuatu yang datang dalam nama Tuhan pasti semua yang baik. Amin. Kecuali raja nanti yang datang atau si ngerajai kegeluhenta enda, labo ia reh i bas Dibata nari. Hari ini kita bicara tentang bagaimana Yesus, minggu enda minggu Pasion, Pasion pepituken, tapi minggu Palmarum, enda minggu Pasion si terakhir. Adi bas buku bimbingan, buku Momo ndai enggo kak jelas katakenna. Palmarum peringeti Yesus bengket ku Jerusalem, alu ngersak kalde. Satu minggu sebelum Paskah, Yesus kembali ke Jerusalem. Palmarum. Erkai akapndu ia reh ku Jerusalem? Yesus pulang kampung. Tapi mulih ia, senina ras turang, labo gelah jumpa ras keluargana, labo atena ermeriah-meriah, labo atena kerja tahun, labo atena ercakap-cakap untuk hal-hal yang biasa-biasa saja, tapi Yesus masuk atau kembali ke Jerusalem ingin menuntaskan pelayanan yang terakhir. Ope denga kari ia ngenanami kiniseran. Jadi paksa Yesus nyuruh murid-murid, "Tau lawes kam ku lebe." Situhuna, senina ras turang perpulungen si kelengi Tuhan, ada satu kondisi dalam hati Tuhan Yesus, dalam pikirannya, erbebe kal ia. Janah i bas perbebenna e sada pe la meteh apa yang dia rasakan. E maka kita pe, adi bas paksa si genduari kita bas paksa perbeben, adi la lit ise pe ngangkasa nande bapa turang senina lo man murahen. Sebab ketika Yesus pe erbebe, yang murid-murid yang selalu bersama-sama dengan dia, sada pe lo meteh ukurna. Sada pe la meteh. Dia akan masuk ke kota Jerusalem, bagi ning kami ndai, bukan untuk pulang kampung, tetapi ingin melakukan satu karya yang besar. Karya terbesar. Dia mau melakukan satu karya yang besar. Di Jerusalem akan dia alami satu sebuah penderitaan, dan yang paling luar biasa, kematian sudah menanti dia. Artinya, senina ras turang, Yesus ke kota Jerusalem menjemput kematiannya. Kita dahndu disuruh, enggo sieteh jah masalah, nggit denga kita reh? Lanai me. Ula kencang hadapi masalah. Biasana kita cari-cari masalah. Tapi labo Bandung Barat. Bandung Barat, jelek. Kebiasaan manusia itu hanya cari-cari masalah. Enggo kencang reh masalah, tading. Tapi Yesus tidak lari dari masalah. Hari ini kita belajar hal pertama yang ate kami kataken kami adalah tentang ketaatan. Yesus begitu taat terhadap Bapa yang menyuruh Dia. Erkai kap nungkai maka Ia taat? Erkiteken keleng kal atena man Bapa si nuruh Ia. Keleng kal atena man doni enda, man bandu ras man bangku. E maka i lebe-leben e pe enggo iambang kematen, la Ia mundur erkiteken keleng atena. Kita bicara tentang ketaatan. Lalu kita bicara tentang dua murid ndai. To lawes kam ku kuta arah lebe, dapetindu kari i je kelede, osari nalina, adi lit si nungkun kataken perlu Tuhan. Ajangna kin ah ndai? Lang. Mengandung resiko. Mengambil barang orang tanpa izin kira-kira ada resikonya enggak? Ada resiko. Tapi erkiteken murid taat man Tuhan Yesus, dia tidak lagi memikirkan resiko yang akan dihadapinya, aminna pe e labo sikerajangenna, taat dia lakukan. Dan terjadi seperti yang Tuhan katakan, perlu Tuhan. Lalu kita lihat sang pemilik kelede, "Engkai maka osarindu? Man kadaindu?" Kai jawabna ndai? "Perlu Tuhan." Apai nge kita pangan perlu Tuhan tah idilo Tuhan nake? Apa yang kita pangan ya? Adi ban kami pertanyaan, gelah agak-agak lebih kade, lebih ntabeh begisa. Perlu Dibata atau idilo Dibata? Perlu Dibata me? Kekelengen kami kerinana, megati kal reh undangan e man banta. Perlu Tuhan. Kam sekalian enda jadi panitia Paskah ya, ula aku lebe. Engkai, i kitik denga anakku, melala denga dahinku. Halo, perlu Tuhan. Keri periode serayan. Terus ada emeritus, perlu penyisipan. Kami ya, enggo kerina perpulungen ertoto suari bengi 1 minggu, 2 minggu notokensa. Ula lebe aku, anakku kitik denga, bapak kami ya, mamak kami ya, tigan kami ya, i jaga tigan, jaga iting, tah jaga kai deba. Selalu kita berdiri pada alasan-alasan yang kalau dipikir-pikir, ya enggak, secara doni memang masuk akal. Adi kitik denga ka kin tua anakna nake ninta. Yang mau saya katakan adalah, lit kari waktuna lanai perlu Tuhan. Nimai-nimai tading idilo Tuhan. Merhat kal aku jadi song leader pandita nindu. Lang. Enggo lengkap. Dem. Penuh. Merhat kal aku sekalenda pujian bagi Moria ndai. Ula aku, suaraku pe la jelas. Sung tenor, sung alto, ula. Perlu tu, perlu tah lang? Tuhu e. Maka kam sini. Enggo mulai kam kuliting, ingat pantun pertama. Perlu Tuhan. Sebab ada masanya ketika aku dan kam ingin sekali melakukan satu bagian pelayanan di dalam gereja enda, lanai lit kesempatan ibereken Dibata man banta. Jadi ketika Tuhan memerlukan e, lakukan. Walaupun barangkali ada harga-harga yang harus kita bayar. Pemilik kelede ndai iberekenna hartana, milikna. Barangkali kita juga dalam panggilan pelayanan perlu pengorbanan, waktu, tadingken keluarga. Adi anak tengah jabu rusur katakenna, "Lang kam si njemak kunci gereja, mamak," nina. Ih, ula kari la kam masuk surga, nina ka man bangku. Bagem, adi bere Dibata denga kesempatan mari, bapa nande turang senina, berarti perlu Tuhan. Ula ngenca ngendeken lagu, "Hidup ini adalah kesempatan." Datang kesempatan nanti dulu. Kalau hari ini Tuhan mengajak kam ras aku, berikan segala yang kita miliki, sebab Tuhan perlu. Kita bicara tentang keledai. Pada zaman dulu, keledai enda adalah salah satu rubia yang paling bodoh. Dahinna ngenca mbaba-mbaba barang. Labo lit keledai itunggangi ntah pe iersak. Bodoh. Yang mau kami angkatkan maknanya adalah keledai yang bodoh, yang mungkin tidak diperhitungkan oleh manusia, tetapi di tangan Tuhan dia bisa menjadi barang berharga. Jangan cerita kekurangan. Jangan cerita ketidakmampuan, bapa nande turang senina anak kami Permata. Bukan siapa dan aku, kam, tapi kalau Tuhan sudah memilih, percayalah. Keledai si la erguna ndai pe bisa dipakai secara luar biasa. Naruhken Jesus mulih ku kutana. Jadi melala kita enda me ih, melala denga kekurangan, melala denga kekurangan. Bage lalap ninta. Kita tidak yakin bahwa ketika Tuhan mengutus kita, pasti Tuhan akan mengurus kita dan memperlengkapi kita secara luar biasa. Amin. Kayu man bandu ras man bangku barangkali tidak ada artinya. Jadi pemekpek biang ngenca ras kucing i rumah. Tetapi di tangan Musa, kayu bisa dipakai menyelamatkan satu bangsa. Reket man bandu ras man bangku, empak peki rengit ngenca. Main meh. Pakai untuk main-main. Tapi reket di tangan seorang legenda bulu tangkis, lo pada ya legenda ngenca anakta, Antoni Sinisuka Ginting, anakta ndai me. Aku anakku kuakap lah amin pe gundalan ia juara. Bagi dia reket itu bisa menjadi sebuah masa depan. Bola yang barangkali kita anggap tidak ada gunanya, tipak ku jo, tipak ku je, tapi di kaki seorang Maradona dan Lionel Messi, iya, merak rusur nande boy nonton bola berarti. Bisa menjadi barang yang sangat berharga. Naikkan dong kualitas diri kita. Saya berharga di mata Tuhan. Ya, senyum kam sitik. Salami kaos ras kemuhenndu. Berharga kak kita di mata Tuhan, nake. Ya. Enggo salamindu? Enggo senyum? Mantulita. Berharga kita, jangan takut. Kalau kita bicara tentang kesempurnaan, gak ada. Ayo kita belajar dari Perjanjian Lama. Bagaimana seorang Musa dipakai Tuhan? DPO. Ayak-ayak kalak ibunuh ngate ia, sebab kai enggo bunuhna kalak Mesir. Lalu Harun, "Ula aku Tuhan, aku pe gagap bicara," nina. Tapi itu yang dipakai Tuhan. Kita bicara tentang Jeremia, "Jangan, saya masih muda, Tuhan." Jangan seorang pun menganggap engkau rendah karena engkau masih muda. Masih banyak sekali tokoh-tokoh dalam Alkitab. Kita bicara tentang Saulus atau Paulus, pembunuh berdarah dingin. Tapi kalau Tuhan pakai, si uga pe banci. Adakah Tuhan menginginkan pelayan-pelayannya atau si nampat ia i bas pelayan orang-orang yang sempurna? Nggak ada. Tapi di tangan proses pembentukan Tuhan, si la mungkin dianggap berharga bas manusia, luar biasa di bas Tuhan. Tinggal bagaimana diri ini. Percaya tidak? Daud nindu. Ngangon-ngangon nge ia. Nande bapana pe la memperhitungkan ia. Tapi kai nina Tuhan, labo e nina. Lit denga anakndu sada nari, lit juma ia. Sangana ngangon. Itu yang harus diberkati. Jadi jangan, mulai dari sekarang. Ipindoken kami kal e. Ula nai ya, tolak. Ula ngenca hidup ini, ninta ndai bagi nin kami ndai, tapi tidak ada kesempatan ketika Tuhan memberikan e, labo sipergunakan kesempatan e. Belajar tentang ketaatan. Si peduaken ate kami ngatakensa adalah sesuai ras ogenta ndai, bagaimana Yesus begitu masuk ke Jerusalem, tek-tek lambe, kimbangken uis. Adi gundari mungkin karpet merah, bage me kira-kira. Lambe, palmarum, me sieteh nge pe bulung lambe, enda plastik me, lang kami sada wari bender bi runggun Bandung Timur enggo ngedekor lambe kerina. E maka enggo gundul kena lambe kalak, sok buati kami tengah dalan. Menuduhken bagaimana orang-orang Jerusalem atau orang-orang Israel yang di Jerusalem antusias mereka menyambut kedatangan Tuhan Yesus. Menyambut ke, maka tek-tek lambe, Pada masa e lampe bukan sesuatu yang gampang untuk dicari. Timbangkenna ka uis. Adi uis enda biasana kalak Israel masa si e erkiteken cuaca la sada lapis ngenca bajuna, banci erlapis-lapis. E maka ibukana bajuna kimbangkenna, nuduhkenca bage meriah kal ukur kalak Israel guna ngalo-ngalo kerahen Tuhan. Ngalo-ngalo kerahen Yesus. Raja yang datang di dalam nama Tuhan. Pada masa si e kita tahu bahwa orang-orang yang ada di Jerusalem sedang dalam kondisi tertekan oleh kekuasaan politik raja ataupun kaisar Roma. Seh kal akapna latihna, erbebe kal kalak-kalak Israel. E maka iarapkenna raja si reh kari banci mulahi kalak Israel arah penindasan politik kaisar Roma. Sebab sebelumna enggo tehna, siapa yang akan datang itu dia sudah tahu. Luar biasa kap pas masa si e Yesus, viral nina kin. Viral kal Tuhan Yesus erbahan tanda-tanda sengget man jelma si nterem. Mulai pelayanan Kapernaum nari Galilea seh ku kuta-kuta si deban, viral enggo kai si enggo ibahan Tuhan Yesus. E maka orang-orang Israel berpikir, ketika Yesus akan menjadi seorang raja di Jerusalem, maka pasti mereka akan terbebas dari perbeben si bahan kekaisaran Roma. Angin meter, ipejeneng. Kalak pang-pangen, malem. Si la erpengidah, erpengidah. Si la erpembegi, erpembegi. Mate serapen pe malem. Gadis 12 tahun hanya memegang jubah ujung Tuhan Yesus pun bisa disembuhkan. Dan yang paling spektakuler, anak Lazarus ataupun Jairus ipekeke Jesus. Adi bage maka ndu pemimpinta la kin akapndu luar biasa e. Ih, bim salah bim, sembuh. Bim salah bim, malem. Ngadi ko angin, ngadi. Kuakap adi reh bage pemimpinta ntah meriah nge ukurta me? Meriah me? Apa yang terjadi, apa yang kita harapkan, semua bisa terjadi. Pala la kal nge kita sehat, malah kita nggit pemimpin si bage rupana. Orang-orang Israel, kepeken senina ras turang, erkiteken tanda-tanda sengget ras mujizat si ban Tuhan Jesus enda ndai, e maka meriah kal ukurna ngalo, ersurak-surak ia. Ersurak-surak kerinana, "Hosana! Diberkatilah Raja yang datang dalam nama Bapa." Tanem lambe, kimbangken uis. Tapi kepeken perpulungen si kelilingi Tuhan, karena mereka punya motivasi yang berbeda. Ada muatan-muatan kepentingan pribadi yang sangat mereka harapkan. Karena mereka enggo erbebe, enggo tertindas. Hari ini saya mau mengatakan hasil sermon. Adi terjeng pengarapenta nandangi Dibata enda senina ras turang hanya tanda-tanda sengget, labo kukataken e la pas ya. Kita pun kalau diberikan mukjizat pasti kita terima. Tapi jangan stuck sampai di situ. Adi erdibata kita, pengarapenta nandangi Tuhan Jesus e hanya nimai tanda-tanda sengget saja si enggo banna, la perlu ia mate isalibken. Sebab ope denga ia mate enggo leben banna si e. Tapi yang mau Yesus tunjukkan dari pengorbanenna, nuduhken keleng atena man bandu ras man bangku, bage pe man doni enda kerinana, ada sesuatu karya besar yang menanti. Ada kekekalan. La ngenca terjeng doni enda. 1 Korintus 15 ayat 19. Adi pengarapenndu nandangi Dibata kerna doni enda ngenca, kai akapndu Rasul Paulus? Kam me si liahna. Adi nina bahasa zaman anak gundari, kesian deh. Kami ya nerusken, salah aku. Adi doni enda ngenca, la perlu Jesus mate. Sebab la pe ia mate enggo melala enda tanda sengget. Motivasi dalam menyambut kedatangan Tuhan, ngalo-ngalo kerehen Raja si reh i bas Dibata e nari, luruskan. Ada yang lebih hebat daripada itu. labo ngenca ngelepasken kita, tapi lit kegeluhen si la erkeri-kerin. Ersurak-surak jelma si nterem. Tapi motivasi yang berbeda. Bagi pengogenta ndai, ersurak-surak raja Dibata si tuhu-tuhu, raja maba dame, labo salah. Tapi murnikan motivasi ikut Tuhan. Labo kita murnikan motivasi kita ku gereja enda. Murnikanlah. Lit ndai kita ku gereja gelah jumpa ras teman? Lit? Lit ndai kita ku gereja gelah nitipken uang arisan? Lang me. Kuakap pe Bandung Barat enda enggo manis kerina bage lah. Adi runggun-runggun si deban ntah melala denga bage. Lit ndai enda kita ku gereja rubat lebe? Daripada kari naik mimbar pandita tetapna sada-sada, jana ndesandu jama absen nina pangan ku gereja. Rumah rubat pe lo masalah lit. Ih, ningku gia Bandung Barat paten. Seh patenna. Keren Tuhan Jesus ku Jerusalem, bage pe keren Tuhan Jesus man banta kerina senina ras turang, labo ngenca terjeng doni enda. Tapi kerenna guna maba keselamatan, maba Berita Si Meriah, memberikan kasih yang sempurna, yang tidak bisa disediakan oleh manusia atau dunia enda. Yohanes 15 ayat 13. Tidak ada kasih yang lebih besar daripada kasih seorang yang rela memberikan nyawanya untuk sahabat-sahabatnya. Jadi khusus man kam anak kami Permata. Mana Permata? Ada Permata? Ada? Ya, dua nca kuidah kam nakku. Telu ras Pak Ginting. Mak, Pak, apa? Aku lanai bo banci tersirangken aku ndai. Abang. Enggo metehndu e, beda kiniteken e. Enggak apa-apalah, Mak. Sama itu nanti Tuhan semua. Enggak, enggak ada yang sama. Tuhan kita tetap Yesus Kristus, Bapa yang di surga. Sebab keleng kal atena ngenana aku, Mak. Taruhken aku rusur ku kampus. Sampatina ka aku erban tugas. E maka ndai nge si ateku jadina, Bapak, Mama, nina. Bage dage nakku, bage. Pingsan nge aku e, nak, aku mate saja aku. Adi ndai kin. Lang, Pak. Daripada kam mate aku saja ndai. Yuh. Halo, Permata. Dua kalak ngenca ari. Oh, telu. Nterem e song leader. Lupa la ndai kuidah kam nakku. Seh malam minggu, terjadi perjanjian. Jam berapa kam kujemput, Dek? Jam 7 ya, A, nina. Timai jam 7. La mulgap. Jam 8 la mulgap. Jam 9 pe tak datang. Seh ku jam 10. Kring, nina tililot, tililot. Uga kin bunyi handphonendu bagelah. Kenapa Aa nggak datang? Gerimis, Dek. Gerimis. Kalak enda enggo mate. Enggo, kalak enda enggo nimai mulai dari jam 5.30. Iya, alise pe angka 3, angka 8. Baju enggo ndaraten kera bas lemari. Buk e pe enggo catok. Iya, keriting gua gelah lurus. Yo oh, nde ah, seh jam 10 la reh. Apa alasan? Abang, kam ceti ku jadi, Bang. Adi la ras kam mate, ngak mateken saja. Adi e kal ngenca persoalanna. Nakku, halo, song leader. Jangan jual Yesus ya. Jangan ya. Iya, uwe nindu sitik. Tidak ada keselamatan, tidak ada kasih yang lebih besar, yang rela memberikan nyawana gelah kam ras aku selamat. Jangan jual. Kalaupun banyak tawaran-tawaran, omong kosong itu semuanya. Adi bapa mbarenda, kami si nomor 6, aku dahndu lau podah aku mela cerita e. Kami waluh sembuyak, empat dilaki, empat diberu. Bapa, ia sekalak pertua emeritus. Turang kami si nomor 6, Mama Nguda Boi, Muslim mbarenda eda kami. Labo aku padah mela ngatakenca dalan salah. Piah dung nanggo natang tuah eda. Kai nina bapa? Gelarna Alpian, Pian. Kundari abang ndai, mama nguda boi ndai enggo dilo Dibata. Kecelakaan berenda i Bandung, meseng ia. I Cihampelas. Reh nina bapa, uga pe nakku adi enggo bage tanggung jawabi. Tetap eda pengen masuk Islam. Abang pe harus masuk Islam. Kai nina bapa? Adi erkite-kiteken bage lanai banci lang nakku, sendah me kudahi moderamen, kulepasken emeritusku. Erkai nari aku jadi serayan Tuhan, adi anakku pe la terselamatken aku. Bagem nina bapa. Menggo kam siap e tigan sidahi moderamen. Kai pe kari sanksina sialo-alo, ue bulang. Puji Tuhan, awal perdalanen salah, kepeken eda kami ndai nggit ia erlajar, dungna ia ialoken. Gundari enggo dilo Dibata turang kami ndai, ekaken adi la kuat pertahanan, eda ndai enggo ka berbelok kiblat. Permen kami dua-duana ka pe enggo berbelok kiblat, bagelah ia. Tapi sudahlah, yang penting berita keselamatan sudah kita berikan. Jadi senina ras turang, tolong anak-anak kami khususnya Permata. Ingatlah, kita memiliki Allah yang luar biasa. Motivasi. Selanjutnya adalah kejujuran i bas ngalo-ngalo Tuhan Jesus. Kejujuran adi kalak-kalak Israel ndai perban ietehna bahwa Yesus yang datang itu adalah sosok pribadi yang mampu melakukan sesuatu yang begitu besar, e makana meriah ukurna. Tapi kepeken la i je ipakena kata kejujuran, sebab dia hanya mengejar mukjizat. Karena dia hanya mengejar. E makana, "Hosana, diberkatilah dalam nama Bapa, Hosana," bage. 5 wari kemudian, si megongna sorana ndai, e kang pagi ngatakenca, "Salibkan dia." Jangan bohonglah, ikut Tuhan itu jujur-jujur aja. Jadi song leader pe kam nakku jujur-jujur aja lah. Ula kari gelah idah bapa nandengku ah aku. Ih, perpulungen e pe idahna suaraku erbolo-bolo nindu kari. Jujurlah. Jujur ikut Tuhan. Jangan motivasinya enggak benar. Jangan seperti orang Israel, hanya mengharapkan kepentingan-kepentingan pribadi. Aku dah maun-maun, i bas kita ngikutken Tuhan enda. Mela nge 30 menit, Mei? Sabar kam ya. Maun-maun mekuah kak kating nen Tuhan Jesus. Ya, ukurken domin, mekuah kal ate ya, engkai kap ndu maka mekuah. Seharusnya ia ngerajai kita, seharusnya kita tunduk pada perintah dan peraturannya, tapi megati kal kita i bas kegeluhen enda Dibata nge si atur-atur. La kam tek, cek. Nek pesawat kam, enggo kami suruhndu Dibata jadi pilot. Nek bus kita, enggo kami si suruh Dibata ndai jadi supir. Sakit kita i rumah sakit, enggo kami si perintahkan Jesus jadi dokter. Berkat kita si tadingkan anakta i rumah, enggo kami si perintahkan Jesus jadi satpam. Tuhu petah payo. Tuhu tah payo. Cara la pe jawabndu, harus jawabndu e. Itulah kenyataan hidup. Bage denga kin, jadi pemahaman kita tentang erdibata enda, kalau dibilang keras, salah kin. Bagi ate-ateta denga, padahal Raja yang datang di dalam nama Tuhan e, hak si ngerajai dirinta e, kai si jadi aturenna, harus kita taati. Sebab ada janji keselamatan yang Tuhan sudah siapkan. Tapi megati bagi ning kami ndai, ate-ateta denga nge. Ate-ateta denga nge. Jadi bapa nande turang senina, jujurlah. Tangkas ukur, tangkas kata. Ula sendah nindu terpuji gelar Tuhan, Hosana, kai segala macam. Banci sekali, banci kak sinone, salaman. Tatapndu man temanndu e. Ih, nande si anu, cilik kal bajundu. Ih, cilik kal model bukndu. La berbalik. Oi. Ih, cantik kali bajundu, Tigan. Di mana kam jahit? Nina. La 2 menit pe, la 2 detik pe. Tangkas ukur, tangkas kata. Ih, jange sekali ndai tempahkenndu, jange ndai tempahkenndu jas bapakndu ah nak we nindu. Ijo, asa kai, ih, labo meherga 4 juta. Sombong kuakap. 4 juta la meherga nina. Ai, tangkas ukur, tangkas kata. Kalau tidak senang, katakan aja nggak senang. Tapi dengan kasih yang kam menyampaikannya. Jujurlah, jujurlah. Minggu Palmarum. Peringeten ngalo-ngalo Tuhan Jesus reh ku kota Jerusalem. Hari ini Dia juga datang untuk saya dan untuk kam. Uga kesiapenta bas ngalo-ngalo Ia. Apakah kita akan begini-begini terus? Tidak ada perubahan apa-apa? Kami guru sekolah minggu Bandung Timur lit sada slogan kami. Mungkin kalau ada di sini guru sekolah minggu pernah diingatnya. Slogan kami guru sekolah minggu di Bandung Timur adalah "Go to the next level." Bergeraklah ke level selanjutnya. Berubahlah. Jangan begini-begini aja. Uduan enggo metua, iran gundari sangana perang. Tah gua gia kari kondisina ku Indonesia enda labo kutah aku belawi kalak politik bagelah. Artinya saya mau katakan, dunia ini sedang dalam keadaan tidak baik-baik. Berubahlah. Tingkatkan level keimananta. Adi COVID-19 mbarenda enggo dung, tapi gundari melala nge enda perbeben-perbeben bas dunia enda si man hadapen. Kami Bandung Timur, 80% pendahin kami jah thrifting, jual pakaian bekas. Bagenda keadaan bal la lit nina, tehndu kai kin, setiap kali PJJ pandeta ku sektor-sektor kai kak ndu si man totonken. Pendeta, usaha, latih gundari. Bage gundari keadaan pasar, la kuteh kam kuga pencarindu Bandung Barat. Tapi ate kami ngatakensa, dunia ini dalam keadaan tidak baik-baik. Apa yang harus kita lakukan? Si pertama, si peduaken, coba uji dirinta dalam hal doa. Doa syafaat bas perpulungen. Kai akapndu si melala man totonken e? Kesehatan, usaha, pendahin, jodoh, keluarga. La kuteh Bandung Barat. Bali nge, Mei? Kok londo ndosa. Lit lang kam bas Bandung Barat enda. Adi kami tah Bandung Timur labo kuteh sektor si deban. Adi sektor kami jarang kal bagelah. Totoken sitik kami pandita, totoken sitik kami serayan nina tuan rumah. Kai si man totonken? Gelah turah kal kiniteken kami erpayona. Gelah pengenalan kami akan Tuhan juga semakin, la pernah e. Jadi doa 99% ku kerina. Anakku, rumahku, mamakku, bapakku, usahaku, jodohku elang. Ku. Tidak ada satu pun terlintas dari pikiran dan terucap dari mulut, bagaimana saya harus mengenal Tuhan lebih baik. Gelah kai pe si terjadi bas doni enda ngasup kita ngalakensa. Sebab bunuh diri pe kita la bertina. Keadaan doni ini sudah tidak baik-baik saja. Raja enggo pasti reh. Mari tingkatkanlah. Dia datang, raja si reh e labo raja main-main. Raja di atas segala raja, si ngkuasai doni enda kerina, maba kemenangan, maba kemalemen, maba kekelengen si luar biasa. Mungkin melala bagi nin kami ndai perbebenta, atau melala mungkin hal-hal yang akan membuat kita, ketika kita ikut Tuhan, igombong kami kalak, Kristen Batak ya, lo dalih. Adi Kristen gua, adi Batak gua. Oke, nggak jadi persoalan. Karena kita punya jaminan keselamatan. Peganglah itu. Sitambahi pe kesusahenta bapa nande turang senina, adi sada wari 1 kali 24 jam, 80 jam pe siban, adi lenga nina Dibata erkedungen, lenga bedung. E maka mumpung lit denga kerna kesempatan si bereken man Tuhan, pakekenlah, sitimai raja e, sebab reh ia maba dame. La lit rugina nimai kerehenna, la lit rugina si kita ngikutken. Untungna ngenca pelin-pelin, pala tah gua kal nge bebetunna bas pusuhta, bagelah. Dia datang membawa kedamaian. Dia datang membawa keselamatan man manusia. Inilah sebenarnya gambaran Raja yang datang di dalam nama Tuhan si ngerajai kegeluhenta. Aminna pe megati kal kita, si ngerajai kita enda labo Raja yang datang dalam nama Tuhan, tapi lebih dominan Raja yang datang dalam dunia. Sabap melala denga kita enda mbiar menghadapi kai pe. Pemilik keledai ndai dahndu, dua murid ndai dahndu, resiko kal lah ndai. Resiko kal. Adi sempat akapndu kita bage dahndu, maling, maling nina kalak e. Salang, enggo pesikap Dibata kerina. Mari dage. Enda ne baca kami bas Momo, Paskah, melala jenda perayaan-perayaan. Bage dage. Siate kami kataken kami, perlombaan-perlombaan, la pe pagi kam juara, ula ka kam sakit hati ya. Ula ka gara-gara sedela nai kam pagi ku gereja. Ih, jurina ndai kin nina, ih, sektorna banna menang. Pala lo pada erjuri ban. Ndai saja. Ih, kita sudah kuis Alkitab, soalnya udah dikasihnya, udah dimintanya kemarin itu, kan ini, lanai bo perlu e. Bukan juara dalam hidup, kita semua sudah juara di dalam Tuhan. Amin. La pe pagi kam juara, saya sudah juara di dalam Tuhan. Jadi jangan membuat kita kecil hati. Dukung panitia. Gelah kai panitia pe erdalan ia, erdahin ia, meriah ukurna. Kam pe, kita pe si ngikut-ngikut, meriah ka ukurta ngikutisa. Ula ka biasana kami kin memang Moria ilah. Persiapken sada sitik ngenca waktu kami. Tapi aku baca kak ndai-enda. Dress code. Lo kak ndoh-ndoh saras Bandung Timur teku. Kamis si Badia, warna kai enda? Putih. Jumat si Mbelin, warna kai? Merah. Sabtu Pengarapan, ungu. Paskah? Kami dah kena Paskah Bandung Timur jam 5 ka gelah enggo tehndu. Rancekek nari ku Bandung Timur enggo tehndu, jam 3 me berkat. Pe kami meriah kal. Maun maulik kasih bobok gereja pe. Ih, bagem antusias kami bagela. Ula gara-gara mpersikap dress code lanai sipesikap pusuhta ya. La ka lit baju mbiring tenggo ka kita rubat. Ih, panitia kin pe ate-atena saja erban dress, ula bage. Kita semua sudah menerima kemenangan. Bukan dress code yang membuat kita akan damai mengikuti itu semua. Tapi sesungguhnya hati kita yang perlu dipersiapkan. Go to the next level. Jangan biasa-biasa, anak Tuhan, jangan biasa-biasalah. Berubahlah. Mari bergerak kepada level selanjutnya. Nan kami jam kami enggo 32 menit. Adi ndai benaken kami alu sada pantun, tutup kami ka alu pantun. Ula kam lupa ngatakensa cakep ya. Lang kari jumpa depan kita. Lenga, Mamre, sabar. Cike lambang bungana, lada jera kap gula batuna. Si erbelas enggo ngadi ia ngerana, Kesah Si Badialah tetap si ngajari kita kerina. Rirang-rirang gumpari, rirang meruah-ruah, sirang gia kita kentisik nari, i bas Dibata kita tetap mejuah-juah. Terpuji gelar Tuhan, mari ras kita ertoto. Kata Dibata enggo seh man kami, o Tuhan, e maka mindo kal kami gegeh i bas Kam nari, o Bapa, Kamlah si ngajari kami kerinana. Uga kami, Tuhan, gelah ngasup kami ngalo-ngalo Raja si reh i bas gelar Tuhan, guna banci ngerajai kegeluhen kami. Kami mau, Tuhan, menjadi pribadi-pribadi yang lebih baik. Kami mau menjadi pribadi yang berbeda ketika kami belum Engkau pilih menjadi anak-anak-Mu. Hari ini kami mau mengatakan, Tuhan, bahwa kami memiliki Allah yang luar biasa, Juru Selamat yang sudah rela memberikan nyawanya agar kami semua tidak binasa. E maka, o Tuhan, i bas kami ndalani kegeluhen kami, ajari kami, Bapa, gelah ngasup kami lebih ndalani kegeluhen kami bagi si ngena ateNdu saja. Bapa si dem perkuah ate, ilanjutken kami kebaktian kami, Tuhan. I bas Kristus Yesus reh kami ertoto ngataken bujur man baNdu. Amin.